estuviera destinada. Nadie. Ni siquiera la lluvia tiene manos tan delicadas. Un verso de cómic. ¿Cómo me gustaría sentir ahora esas manos por mi espalda? Manos como una caricia de agua. Aprendí a amar sus gestos. Cuando ella reposaba sus dedos sobre una mesa, no había otra manera de tocar una mesa. Los movimientos que en los demás eran comunes, en ella constituían un absoluto, el dogma de la perfección. La veía abrochar la hebilla de su zapato o doblar un kleenex como quien contempla una anunciación. La amé con una intensidad desconocida. No me da vergüenza confesar. Pero yo solo le interesaba parcialmente. No soy un hombre apuesto. Carezco de ese magnetismo indescifrable que llaman cariz. Laura era una chica que no se dejaba deslumbrar por yates o mansiones. Admiraba, eso sí, las posesiones intelectuales, el prestigio del que sabe algo único. Pero yo no soy una figura del pensamiento. Tampoco soy un atleta que despierte